Martha Abelsenimik ateqarpunga. Nuummi najugaqarpunga. Ilaqutariit toqqissisimallutik susassaqaqatigiinnissaat pingaartittorujussuuara. Taamaattumillu Folketingimi aamma ilaqutariit qitiutinneqarnissaat pingaartippara. Nalunngilara oqartussaaffik nunatsinni angerlaanneqareernikuusoq, kisianni naalagaaffeqatigiinnerup aqqani atugassarititaasut nunatsinni Danmarkimilu assigiinngippallaarujorujussuaqaat. Nunatsinniit Danmarkimut inuppassuit nooqarput oqinnerusumik atugaqarusullutik. Taamaattumik ulluinnarni innuttaasuni atukkat misissorneqaqqittariaqarput. Ilaatigut tamakkua tunngavigalugit sassarpunga, qinigassanngortippunga Folketingimi sulinissamut nukissaqarama isumaqarlungalu sulineqataasinnaallunga. Qujan. Siumut ingerlanissamut.